tegime teatavalt loosi ja vastajaid ei olnud nii palju nagu eelmisel krossil, sellepärast et küsimused olid natuke konksuga ja keerulisemad. Aga kõikide õieti vastanute vahelt arvuti valis välja võitja, Taio Asaro, tere ja palju õnne. Ja Erko Sibul, tere. Veota komitee esimees annab nüüd selle võidu võitjale üle. Ligu ja mooli nänni sul nagu nii ei ole. Ega ei ole küll. Palju õnne. Aitäh. Palun. Nii, Erkol on kiirem, me laseme tal minna. Taio tuleb nüüd natuke lähemale, ajame temaga juttu. Alustame sellest, et tähendab esimesel krossil sa ka osalesid. Ikka. Arvuti ei valinud välja, aga enne seda sa oled sellises formaadis õnneloosid, et miks on seotud sellise auhinnamänguga osalesid? Eks ikka olen, aga siiamaani, või ühe korra on õnne olnud, et olen võitnud tead asi, aga muidu tavasti pulli pärast ikka viskad ennast kirja. Ja nüüd see asi nagu toimis? Toimis. Ja kõige kipim on veel see, et sa oled ka ise sõitja ja osaleja. See rada on kõikidele uus kiire kommentaar raja kohta, enne sõite. Ma arvan, et saab põnev olema, sest väga palju käiguvahetust ei tohiks tulla. Kiire rada. Stardist minema ja käik kõige rauda ja kiirust, ma arvan, tuleb oma jagu. Nii et ootused on kõrgel. Iga taes. Ralli.ee veel kord soovib edu võistlusel. Kõike hea.